TUNI ni sim segi thakau kum sang ni la som ni lugum ni ko in zong wa noi tu so dang dang ho tha do pa wa ki le do ngai la na nei ki taw hi te pau hin le do alen sing son tu so ni sima ke ma ba si thuki mo dan hin tu pe hin sana kai thil dom sung tha nga mi long ho le mi ho ki kap tun o me ti thu ki zai thu ki za dan hin sana kai thil mi long hon e mi lo kon ho hin kam win lo kon ho jong hong za mu ve thil dan hi vi hon he pa nu win adel su vi ki ti thu hin ji chan wa hin ama ho bi ho le ho bi ho ki kap to be ti thu ki mui ipi agyal mong mong wa mi long ho hin phin do te di e go no hi dem ipi mong nga agyal wa chana hi ima so se lo wa jong e hit noi si hi te dem o long kham be se e lang khana agyal le wa long kham na di le long han na di la se na dia wa po e ji chu noi se thei le hi ti a eng bol thei nam chu hi ve pathen ni ko naw le patiam naw jong hi mai in te ilam kai ho inam sung wa e chon dan ho hi pathen mit mu a ki doi lo mong hi kha hi tan te Israel te jong pathen thu angai lo phat le pathen in ho he phalo nam dang te aji pol be ya alung han sa ajin Israel te ahin sa lo ji win hi chita bang khan hi umdan hin te inam sung wa hi Republic TV News sakon ki modung zuizin Israel Defense Force in Israel Air Force in Zanhi der 6 Mar 2 PM donachun Iran missile launcher 20 kap sevi akiti it is strict abol jia hi le Israel in intelligence input na ko na Iran missile izan ham hin kap do be go report mu wa chipa na chu akin thelama Iran missile hin kap do masanga missile launcher missile kap na chu kap set pi hi ati Hichi attack ki ball hin Israel kap ding misal tampi ven do hi Israel thep na san na khat chu hi le ama ho hin intelligent na support hi di a Israel a kin pi nei pi pen u chu mar sat te hi win country zone chu ma terrorist so na to le planning jo se mar sat te ne hen ma sat thi yu hi chale al hang pi a Israel in gal mi teo na to he do thi ne dia aman ho hi satellite spy network drone le cyber intelligence hi ha man cha win hi Iran akon Dubai Airways a misal ki muji in Dubai Airport chom khanadi na ki kha tai Middle East Samsunga Adia Airport len pen len operation tam na pen Dubai International Airport chu pha chom khanadi na ki kha tai tin Dubai UAE in government media officer ha akon in thlut akimoi jitu hi UAE Defense Foreign Dubai Airport to ki nai airspace a misal ki kap mu wa kona ban le passenger ho hui do thina ding le ven bit thina dia pha chom kha Dubai Airport chu kha u hi tin Apps News Agency com report na ke moi iti jan ki khading hamti ake hepon Dubai Airways rana kon missile attack a lo ti lewang manleng operation ki pan ki ding a hitai ati hisi Dubai UAE airspace kap ki mo hi Iran te hidia gin mo ahin Iran state news akon ni ma ki seipon Iran ti a hitai din wangin mo na sata in UAE in anein ahi Dubai go fina sein achun do not come to airport zone le anaya koi ma hung ba do hi win tin mi pi warning api win hi iti le flight service resume abol du ham ti ho wang tu peta news ima he the a hinai poi India te thip na lam ta ala ki che gol sil a bol thei pe no hin van noi ni ma agyal be se lo ki che khat chu cricket hi lini ho Sunday 7 PM le Ahmedabad Gujarat Muna Modi Stadium AT20 Cricket World Cup 2026 chu mi asom sa zaun a India le New Zealand ki chim ding a hitai hichi ki chim na hin stadium capacity hi 45000 hisab a hin India sunga munkina quality a ki tolwin flight ticket jong full hotel jo se jong Gujarat hi full gam a hitai gincha thu ki mudan in India te hin zo ul kilometer prediction che dan ivet le aji chu New Zealand sang India te last performance ball hoi zo vi ekiti ahin ki chem na hin ma hon zo mok win te ti hi sei thei di koi ma poi New Zealand jong Africa te zo over final lu ne hin team discipline them win chance nei vi atiki ve tu chen ma wang ki nai pon hin la thu ki za dan hi ting pi bung ko kombela khu milong hon kan le bol na tong ho chu gat bol ju e ho lang ho lam pi a chi ho chu hin kap ji wa chu e hon jong ale thu le kilomin tu chan wang im cha tu chen ki nai poi anai vel hon jong adelun le chan pha ki nai lo le chan chui tun la a thu su ngai zu montina tha do thu su ngai zo se na bon cha bin mang pha